Jéiríomh Carja. Inniu beimiid gach ar an céad topic de céadain atá ar an module ard sreith TGMO. Is é seo céadain aisiompaithe. Agus an spric ceachta atá agin, ná go méid abalta riomh an bon luach de caineacht, rih ardú nó léadú de rare céadain. And for parents' information, today's lesson will be on reverse percentages. This is the first topic in percentages that is on the higher tier module at GCSE. And our lesson target today is that we will be able to calculate the original value of a quantity before increase or decrease by a percentage. So, Kajay Killian, okay? Come a cast to earn Changishin. Kevin live and focal bon luke, the original value of Tanya shin quantity. So, Tamajigiri by more hampla price to Rodigan riv CRX, so before a sale more hampla. So Solaro Lakisha or beyond. Okay, and bun price. No cost is to Rodigan. Riv KBL, so Solacurture KBL VAT. So the cost of something before that is added on. Okay, so you have price Jerry in ye ardu no lady. Agus kai to every mac, well, could you have in bun price solar harleship? Agus ta Kemana ar leon le shaw a yanu, agus malanan to na Kemana shaw, by to apple to ahan cash more shaw a yanu. So argument are couple of sampler. Okay, argument are shaw more and case sampler. Nis ni kahi kanyacht agoni ve buncha la arigid cost us no price. Is federal le ve buncha le rod or be federal quantity on here. So in some sample shaw, tam she count your ball. So to 3 kid that had a kuig ball or yarm lena. Is Mary kuig jeg wingade a shaw or ling na ma a vion a nori. Cavage ball a vi or a yarm a nori. Okay, so lena to kuig jeg wingade ni smo ball on na mar a vion a nori. So an bon luch, okay, is on an shin lean na ba a bhíon an uri. Okay? Agus is on an shin a goni, is on an bon luch a goni, céad faoin géad. Okay, so cefni seo, tá tú géirí fai céad faoin géad. Okay, agus an rud atá agin in ye ardu de cuig jeg faoin géad. So an lean nua or luch nua is on an shin céad is a cuig jeg faoin géad. Okay? So Killian shin gur onan cuig céad is a cuig jeg faoin géad agus 3 céad daithid a cuig. Okay? Mar seo in ye ardu de cuig jeg faoin géad. So an rud a caithim muid ebre amach na cén dóia aimmuid ó céad is a cuig jeg faoin géad go dtí céad faoin géad agus tá bailach aonteach simply an seo a dhéanamh. Okay? Ebrion tú amach aon faoin géad. Agus an dóia dhéanam tú sin na rinne tú 3 céad daithid a cuig ar céad is a cuig jeg. Agus tugann sin aon faoin géad. Like Lord? And is mata an Irish shaw cast is federal Aani or Arwan actor can shaw master simply ma rinne muid 3 céad daithid a cuig ar céad is a cuig jeg fine muid 3. So is onan aon faoin géad agus 3 bá. So mar sinnde le fai céad faoin géad nish néal a Johnny agin ach 3 so sin aon faoin géad already fa aon céad agus fain tú an lean bá a bhíon egin tús. Okay? So argument na céimena a rimmuid sin. Okay? Nish. Jane céad rud a rimmuid. Well, legmuid don lean nua a bheith
gom leis go céad is a cuaig déag faoin gcéad. Okay? So caidí a brima cén céad dan a seasan an luach nua fa hinne. Agus a cas aganne is céad is a cuaig déag. An sin rinne tú ar an céad dan sin agus tugann sin éon faoin gcéad dit. An sin nuair tá éon faoin gcéad agat, alraíonn tú an luach sin fa céad agus fainn tú trí céad. Okay? So is féidir linn beidir na ceamna nua a scríb mar so fainn céad dan nua an luach nua atá agat. An sin rin ar an céad dan sin agus tugann sin éon faoin gcéad dit. An sin alraí an freagra faoi céad. Agus tugann sin éon céad faoin gcéad. Okay, so sin na trí chéim a heaglaat a lánsta. Okay, Carter, so argumenter ar sampla ealanis. Hannig léadú 8 faoin gcéad ar líon na mháil a goman pella le bliana nuas. Tá céad trotha 8 bháil sa club im léana, cibhéad bháil a bhí sa club an nuaí. So, diggin sibh an ceist, bhí léadú ar líon na mháil sin number of members in a football club. Le bliana nuas. Tá céad trotha 8 bháil sa club im léana. So, 138 members im léana. Cibhéad bháil a bhí sa club an nuaí. Okay, so bháilm smuoine ar na ceamana a dúsid muid a sampla chéim. Agus seo iad. Caimid fai céad dan an luach nua, so céad dan a seasan an luach nua fanne. Caimid rin ar an céad dan sin le fai éon faoin gcéad, agus an sin caimid alraí an freagra de sin faoi céad. So leanaí muid na ceamana seo. Okay? So dús beire, céad dan a seasan an céad trotha 8 fa hinne. Okay? Well, bhí léadú 8 faoin gcéad an. So léadú 8 faoin gcéad, mag budan tú 8 ar shiúil ó éon céad, is an sin nóha dá faoin gcéad. Mag bhfuil sin fér. So céalaíonn sin gur onan nóha dá faoin gcéad agus éon céad trotha 8 bháil. So mar bhí seo in dhé léadú. Okay? So le fai éon faoin gcéad, deanamid céim dáis. Okay? So céim a héan, fuairmuid an céad dan a seasan an luach nua fanne, agus céim dá rinnemuid ar an céad dan sin. So támuid gáil éon céad trotha 8 a rint ar nóha dá. Okay? Agus is féidir leat sin a dhéanaí ar d'armhain. Agus nuair a dhéanann tú sin, fainn tú 1.5. Agus níl a deanaí a ghéanais ach céim a 3, agus is é sin le fai céad faoin gcéad, so an bon luach, nó an méid a bhí an nuaí, na alraímuid an 1.5 fa éon céad. Agus fé an freagra éon céad céige. Agus dean cinse, agus is éon céad, go bhfuil céal leis an freagra. Tá tú géirí go raibh níos mó daoine an an nuaí ná mar a bhí an am léana, mar bhí léadú thar an bhléan is líon na mháil a bhí an. So dean cinse go bhfuil céal leis an freagra agus go bhfuil an freagra níos airde ná mar an líon níos airde ná mar tá an am léana. Okay, deanaí muid sampla a bhain eile, mar bhhail am sampla a dhéanaí ana bhfuil KBL a gceist. Okay? Mar tá seo, taigann seo nuas go másartha coitianta. Okay, so raithí muid a réis hiag ar ceamana. Okay, so seo na trí céim a bhíon is a jogging, agus léithí muid an ceist. Is é 7 go léi faoin gcéad an KBL ar bhile. Is onan an KBL agus nóha 8 punt. Cé an bille omlan sola curry KBL leis.
En is tá an céis seo píosa bag difriúil. Okay? Maar ní tugann sé an price omlin leis an KBL curtha leis. Tugann sé a bhain an méid KBL a ictar. Okay? So, níl muid a gáil an 7 go lei a chur le céad an tam seo, cos níl muid a caint ar an price omlin. So, caidir swinú ar céan ólas atá sé ag tuairt stitch in san céis le codí le éon faoin géad a eil. Mar sin a bhag nóir sin a tatú géir a eil. Tatú géir a brimach cé éon faoin géad, agus nuair tá éon faoin géad agad is féidir leat feid céad an ar bé. So, an ólas atá agin ón céis seo ná gur anan 7 panca cuaig faoin géad an méid KBL a ictar agus is anan sin nóha 8 punt. Okay? So má anan 7 faoin panca cuaig faoin géad den bille nóha 8 punt, well, an jeglin e bréamach 1 faoin géad. Well, tá muid ag glansan na ceamana go fáil, tá muid go fáil. So, an tam seo an luach atá gceist is an méid KBL atá an, han price nua. Ever a dá, tá muid ag gáil fai 1 faoin géad a réis, trade seo a rinch. So, tá muid ag rinch nóha 8 ar 7 panca cuaig. Okay? Agus má son an 7 go leis go. Má rinne muid nóha 8 ar 7 panca cuaig, agus má dhéanam tú sin ar de arháin, fein tú 5.6. Den is féidir in fai an luach atá ar 100 faoin géad. Agus is an 100 faoin géad 5.6 ó rifa 1 céad, agus is an sin 5 seasca punt. Okay, nes bí inta curmach, so tosaíonn tú ar céis ar bí go léonn tú an céis agus go tógann tú an ólas atá tugtha in san céist. So na gá céis ribh seo, chur muid an céad adan le céad le fai an luach céad adan an luach nua, ach sa cá seo níor chur muid mar ní ró an méid a thug siad dúin, ní ró seo an costas leis an KBL, bhí sé ach an KBL é hían. Má go leor? Okay, so bhí céis seo get a bug difriúil. Arc siar na trí sampla seo a réis, agus málam go háir Dave na sampla seo a scríb síos I bhar leor notaí, agus iad a cinneal de bhar chuid gáil siar hían. Comhaile sin, scríb na trí céim seo I bhar leor agus dean cinse go leanan sibh na céimena seo, agus sibh ag deanna céisna atá cosal le seo. Má go leor? So sula chur muid Jerry leis an ceacht, báilm go raibh ag arspra ceachta, bhí muid géirí go méid muid abalta riamh an bon luach de caineacht ribh ardú nó léadú de rair céad adan. Okay, agus súlam go dtigann sibhanis an dóithan sin a dhéanú, agus is éad seo na trí céim a dúsid muid, agus mar luí mé bamteo hin, Jan cinse go bhfuil na trí céim sin ar ólas agah de glán bheor.